Sang Resi Ledang mireng atur i sisia. Inggih. Né mangkin kapirengin olih Ida Sang Maka Resi, mungguing atur sisian-sisian Idané makasami. Wiakti magentos swabawan Idané, makenyung manis maciri pakayunan Idané kalintang gargita pisan. Sané kantun semas diri. Yén mungguing sisian Idané sané wénten irika nangkil, tan ja wénten tios, wantah ja sisané sané kiring duké sané riin ka jagat Nusa Dawa sané mawali, sané kantun domas diri punika. Nika ngiring Ida Ri sajeroning Ida pacang mawali mrika ka jagat Nusa Dawa malih. Wantah sané domas diri punika pacang nyarengin pamargin Idané. Ya. Tur gegancangan mamarga. Nah, gelis antuk nyaritayang caritané sampun raris Ida Sang Maka Resi Markandeya mamargi kiring antuk sané domas diri sisian Idané, gelis raris Ida mamargi. Raris rauh ring Tuk Langki. Antuk sang sané ngardi kekawiané puniki, mungguing pamargin Idané di sajeroning pamargi nyujur jagat Nusa Dawa utawi sané kabaos jagat Tuk Langkiré nénten kacarita, gelisné mangkin raris rauh Ida irika. Genah nirmala nanging pingit sétan sipi. Yén mungguing raris genah sané kabaos Tuk Langkiré punika wiakti genah sané kalintang suci nirmala. Kémaon kalintang tenget wiakti genah sané kabaos Tuk Langkiré punika. Raris sida nyukat genah. gegelisang raris. Sasampuné Ida rauh irika, saka jegisu Ida makarya nyukat, sané kasukat tan ja wénten tios, wantah genah pacang nangun yadnya. Caruné katurang ring Di sasampuné raris Ida wusang nyukat karang, sané kanggén genah punika yadnyané. Ngawit raris Ida ngaturang upacara, sané kapertama tan ja wénten tios, wantah punika caru sané katurang. Buta kala dengan Di kalaning Ida ngastawayang indik caruné punika, wiakti sakancaning bebutané, sakancaning kala kali dengan makasami punika kabaos. Sami rauh nadak yadnya. Déwa Ratu Agung makasami rauh, pacang punika nadah inggihan kadi yadnya sané marupa caru wantah katur ring sakancaning ipun makasami. Raris Ida Maha Resi. Sasampuné puput wiakti Ida Sang Maha Resi Markandéya ngaturang caruné punika, sampun menawi Ida kasomya sakancaning bebutané, sakancan kala dengané punika, né mangkin ngawitin malih Ida Sang Maha Pandita. Mandam pedagingan. Panca datu wastan wali. Yén mungguing mangkin pakaryan sané patut kalanturin olih Ida, tan ja wénten tios wantah mendem sané kabaos punika panca datu. Yén inggihan kadi upakarané rinapkalaning mendem panca datuné punika kabaos punika wantah upakara wali pamendeman pedagingan, asapunika kaucap ri sajeroning kekawiané puniki.